Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Sobo Dalan. Salam satu hobi, salam satu dalan, salam seduluran, salawat. Alhamdulillah, mudah-mudahan dulur-dulur kami hari ini dibaringi kesehatan, dipermudahkan segala urusannya, dilancarkan rezekinya yang Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi di perjalanan pagi hari ini. Perjalanan pergi mencari cuan ya. Kita lihat aktivitas yang ada di jalanan ada apa saja. Oke, yang baru mampir jangan lupa ya subscribe, like, comment, share ya di channel Sobo Dalan. Tanpa kalian channel Sobo Dalan tidak ada apa-apa. Awali hari ini dengan dukungan supaya hati kita selalu berbahagia. Oke, inilah aktivitas jalanan pagi hari ini ya, yang ada di desa Menganti, Menganti Domas ya. Inilah suasananya ya. Pagi hari ini masih aktivitasnya agak ya. Oke, kita lanjut perjalanan kita. Di depan itu ada perempatan Bringkang ya, yang setiap hari kita lewati. Oke. Ya, perempatan ini sangat sepi sekali. Pokoknya yang baru mampir ya, sekali lagi jangan lupa subscribe, like, comment, share ya di channel Sobo Dalan. Tanpa kalian channel Sobo Dalan tidak ada. Oke, kita sekarang sudah ada berada di POM Bringkang ya. Kita lewati, kita lurus masuk wilayah Pakupari dan Mojo Tengah. Pagi hari ini memang indah sekali ya. Kalau agak siang sedikit, kalau kabut yang ada di atas itu sudah terang, kelihatan gunung ya. Kalau di sini nampaknya itu berkabut, tapi kalau di kamera nggak tahu ya. Itu indah sekali ya gunungnya ini. Ini persis di perjalanan kita ini ya. Oke, kita sudah memasuki wilayah Pakupari sekarang ya. Oke. Yang semangat bagi yang berpuasa ya, pokoknya semangat terus ya, jangan sampai bolong-bolong, kuatkan puasamu. Ya, lagi batuk ini karena setiap hari kadang pulang, kadang berangkat kehujanan ya, karena masih hujannya ini. Dan ternyata aktivitas yang ada di daerah Mojo Tengah ini yang dari arah depan, wah,
rame ya, rame sekali. Cuma sak gerakan toh. Dan di sebelah kiri ini ada sebuah makam ya, makam pojok tengah yang di sebelah jalan raya. Oke, kita sudah melewati area Mojo Tengah dan sekarang kita memasuki wilayah Ciko dan Kilang Gresik ya, arah Kedamaian. Tapi tetap alhamdulillah jalanan dan aktivitas hari ini nggak padat-padat amat, ibaratnya itu lancar ya, walaupun banyak mobil besar ya, tapi sak beradakan toh. Awalnya arah Kedamaian ini mulai dingin ya, memang ini masih sekitar setengah 6 lah ya. Awalnya itu ada mobil di belakang ini, mana ini, oh ngawur mobil itu. Ya, mobil apa namanya itu ngawur tuh mobil. Oke, kita lanjut tema perjalanan aktivitas ya. Nah, biarkan aja mobil hitam itu yang ngawur, sama-sama kita nyalip ya. Awalnya dingin banget ya, yang ada di lokasi Kedamaian ini ya, dingin. Semakin ke depan ini semakin dingin hawanya, dan untuk para sahabat-sahabat semua ya, jaga kesehatan ya, karena di musim bulan ini tuh banyak batuk pilek ya, kayak saya ini serang batuk pilek ini ya, karena setiap hari nggak pagi nggak sore itu kadang hujan gitu loh. Jadi jaga kesehatan ya, dan minum vitamin. Kita sudah melewati area Kedamaian, kita memasuki wilayah masih Kedamaian juga, tapi ini wilayah perumahan ya, dan di depan juga ada Samalea ya, kota kupu-kupu ya. Nah ini maaf batuk. Ini mobilnya ini pelan-pelan semua ini ya. Entah ada apa ya di depan ini ya. Ternyata ada mobil besar yang ada yang masuk galangan dan ada yang keluar galangan ini. Oke, kita ternyata di sini ada mobil besar yang ada 2 mobil di sini ya. Yang satunya itu mogok itu, terpaksa temannya itu menarik.
Oke, harusnya sesama pengemudi itu harus saling membantu ya kalau jalanan. Mobil-mobil besar di daerah sini tuh banyak sekali ya. Ada tanjakan ini yang menghambat ya. Banyak mobil-mobil kalau nanjak di Samalea ini tuh banyak yang mogok ya. Karena curamnya tingginya penanjakan dan curamnya turun ya. Nah, kalau gini tuh curam sekali turunnya ini ya. Yang ada di sana juga itu sering kali ini mobil mogok di daerah sini dan di sana tadi ya. Oke, kita ini sudah melewati Samalea ya. Kita memasuki wilayah Karangasem dan di depannya itu Karangasem ya. Oke, mantap sekali perjalanan kita kali ini ya. Mobil besar sudah berhamburan. Pokoknya yang baru mampir jangan lupa ya subscribe, like, comment, share ya di channel Usaha Betalan. Tanpa kalian channel Usaha Betalan tidak ada apa-apa. Oke, kita memasuki wilayah Karangasem sekarang. Kalian di sana itu Karangasem ya. Mohon maaf hari ini agak batuk dan pilek ya. Sudah ada di perempatan Karangasem sekarang. Tapi lancar aktivitasnya, tidak ada penumpukan kendaraan. Semakin dingin batuknya semakin betul ya. Nggak apa-apa, kita teruskan aja ya. Masih di tengah perjalanan ini ya, perjalanannya masih panjang gitu ya. Aktivitas yang ada di depan ini lancar sekali ya. Banyak mobil-mobil yang menyalip, apalagi mobil hitam tadi yang ngawur itu ya. Ya mau ngawur ini di belakang saya pas untuk ke belakang kita tadi. Sama-sama kita akan nyalip gitu. Ujung-ujungnya kan ada di depan ya, nggak bisa nyalip mobil besar-besar. Yang di jalanan harus selalu hati-hati dan waspada dan jangan lupa berdoa ya.
Oke, kita lanjutkan perjalanan kita. Yang di depan itu ada sebuah kontainer ya, kontainer atau asan. Biasanya itu mengangkut barang-barang yang akan keluar pulau ya, atau luar negeri. Ya, semakin lama hawanya semakin dingin, area lebih ini. Tapi tak berkabut ya. Biasanya itu berkabut ya, jalan-jalan itu tertutup ya. Tapi buat kali ini tidak berkabut, tetapi hawanya itu dingin sekali. Ya. Lancar sekali ya aktivitas yang ada di jalanan Legundi ini, yang mau menuju lampu merah ya. Dan kita coba lihat di lampu merah sana menemukan kendaraan banyak atau enggak ya, karena ini masih di pagi hari. Insya Allah nggak banyak lah kayak biasanya ya, penumpukannya paling ya hanya berapa meter itu aja ya. Nanti dari arah lebih sudah keluar semua ini ya, ada yang ada di depan itu juga langsung hijau ya, tapi yang dari arah saya ini masih lampu merah katanya. Kita merempet lewat sini aja ya, karena kita mau ke kanan ini ya, arah Pasinan. Biasanya kalau lewat sana itu pasti tertutup ya, pasti tertutup. Ini mobil yang ada di belakang tadi, mobil hitam ini ya. Dia terburu-buru tapi dia terjebak sekarang ya. Dia terjebak ini, nggak bisa jalan dia. Nah, di depan sudah mulai lampu hijau ya. Kita kasihkan aja. Ini motor sudah agak berebut ya, waktunya diservis ini ya. Ini memang waktunya diservis. Banyak ini ya, lampu merah masih diterobos aja ini. Oke, dan aktivitasnya yang arah Pasinan ini lampu merahnya penumpukan mobil nggak banyak. Biasanya itu nggak di ujung sana itu ya, penumpukan mobilnya, tapi kali ini cuma sedikit, hanya nggak sampai 10 mobil ya. Daerah sini hawanya semakin dingin ya. Mudah-mudahan tidak terjadi hujan ya. Biasanya kalau di daerah sini tuh hawanya dingin banget. Nah, itu tanda-tandanya
mau hujan gitu ya, walaupun tidak mendung. Dan di sini aktivitasnya jalanan itu mobil besar-besar ya. Ya ini molen-molen baru keluar ini ya. Banyak sekali. Kalau mobil molen itu biasanya itu di samping perusahaan saya ya, atau di samping pabrik saya itu di situ molen berproduksi di situ ya. Itu pengecoran jalan atau rumah-rumah itu. Panjang sekali ya, karena kontainer yang ada di depan itu terlalu lambat ya. Kita sudah melewati kawasan Pasar Lemah Putih ya, yang ada di kanan tadi. Dan kita sekarang masih di wilayah Sembengkol, tapi masih jauh di wilayah Sembengkol ini. Sepanjang mata memandang aktivitas yang ada di jalanan ini cukup lancar sekali ya. Ya, perjalanan hari ini lancar banget. Masih baru bagus ini ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kerja kita sudah sampai di daerah Plantidum, di daerah Plantidum. Saya tidak sepiro hafal di daerah itu tidak. Tapi ini kebanyakan industri-industri itu banyak sekali.
ini mama ini mau nyabrang tapi nggak jadi, tapi dia itu kayak menantang mobil yang ada di depan. Berani sekali. Kita sudah mau memasuki wilayah lampu merah Kuringinanom ya. Sekarang kita masuk ke wilayah Kuringinanom. Yang depan ini lampu merah Kuringinanom. Alhamdulillah kita sudah sampai di wilayah Subrame. Ini ada mobil. Makanya saya ini nggak bisa nyalip ke kanan ini ya. Jadi tadi kecepatannya mobil kayak gitu ya. Menakutkan ini. Tahu ini orang kan. Oke, sudah kasih ya. Kita sudah nyampe di sini, biarkan saja. Ini, kalau mobil di sini, mobil besar lewat, itu sudah nggak bisa lewat ya, karena keadaan dari jembatannya itu kecil.
mobil BPJS ini banyak sekali ya. Mobil apa ya? Oke, kita sudah nyampe ini ya. Kita memasuki lorong. Inilah penampakan yang ada di tempat jalan menuju pabrik saya ya. Ini kayak ini. Mobil molen itu tempatnya itu ada di sini ya, keluar masuk mobil molen itu ya. Nah, ini. Kalau malam itu kurang sekali beroperasi. Kalau siang ini jarang beroperasinya. Yang baru mampir jangan lupa ya subscribe, like, comment, share ya di channel Sobodalan. Tanpa kalian channel Sobodalan tidak ada apa-apanya. Oke, ikuti terus perjalanan Sobodalan dimanapun berada, dan video yang masuk beranda kalian Sobodalan tolong didukung ya. Oke, saya akhiri di sini ya perjalanan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam satu jalan, salam seduluran, salam